Maailm muuttub kiiresti ning sellega on eriti vaja arvestada juhtimis- ja turundustegevustes. Tarkkade otsuste tegemiseks on vaja tugevat vundamenti. See on teadmiste, oskuste ja hoiakute kogumit. Juhtimise ja turunduse õppekava käib ajaga kaasas ja võid kindel olla, et tugev akadeemiline haridus aitab muutuvas maailmas hästi hakkama saada. Meil õpib erineva tausta ja töise kogemusega üliõpilasi, kellelt lisaks õppejõududele on väga palju õppida. Kontaktõppe toimub tööpäeva õhtuti ja vahel ka nädalavahetustel. See on suurepärane võimalus õppida töötegemise kõrvalt. Arendades ise ennast, arendad organisatsiooni, kus sa töötad või mida üles ehitad. Õpin juhtimine ja turundus õppekaval peaeriala, milleks on teenuse disain. Ja tegelikult on see loogiline jätk minu bakalaureuseõpingutele. Tudengina olen juba kokku puutunud teenuste disainimise põhimõtetega ja ma usun, et see saab olema üks vägev teekond. TalTechi turunduse ja müügijuhtimise suunale jõudsin eeskätt sooviga saada rahvusvahelist kogemust läbi õpirände. Mulle meeldib, et lisaks teoreetilisele õppele on siin ka võimalus saada reaalseid praktilisi kogemusi. Ja mis peamine, magistriõppe lennus on koos inimesed, kes oma kogemustega aitavad ka sinul kasvada. Õppimine magistriõppes andis mulle võimaluse paremini mõista gruppidünaamikat ning panna proovile oma juhtimisoskus väga turvalises keskkonnas. See kogemus andis mulle tõuke ja enesekindluse võtta vastu uusi väljakutseid ja projekte, tänu millele ma olen oma karjääriredelil edasi arenenud. Mulle meeldib meie õppekava juures kõige rohkem vist see, kui lahedad on meie õppejõud. Nad on alati isegi hilisõhtutel energilised ja suudavad meile oma praktilisi kogemusi edasi anda. Lisaks meeldib mulle väga ka see, et meie õppekava toetab väga ettevõtlust, nii et kui sa oled juba alustanud oma ettevõttega või on sul ka idee selleks, siis paljud meie õppeained aitavad sul oma äri edasi arendada. Tule õppima TalTechi magistriõppesse juhtimise ja turunduse erialale, sest sina oled tulevik.